Cambiamo squadra, squadra ospite, la Pro Pace, Pallacanestro Monviso. Numero 4, Michele Anelli Monti. Numero 11, Alessandro Fabris. Numero 12, Gianmarco Barriga. Numero 13, Jacopo Galapiero. Numero 15, Andrea Barbato. Numero 16, Alessio Savoia. Aiutatevi! Agresivi, dai! Duri! Chiudi! Piano, piano. Basta, basta. Forza, Emilio! Concentrati, dai! Dai, forza, Milo! Dai, Milo! Tenere, tenere! Dai, ragazzi! Testa, testa! Qualcuno venga qui davanti, che sono in quattro! Piano, piano! Via, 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 forza, Jacopo! Dai, dai, dai! Via, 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 via! Fa tuto. Era partito lui. Era ripartito da 10. Occhio alla rimessa, occhio! Occhio le gambe! Vai, Henry! Mamma che era, fallo! Cribbio! Tempo! Concentrati, dai! Si può perdere una palla, dai! Sbagliato l'arbitro. Vai, vai! E allora? Attenti alla rimessa. Bene, bene, dai, forza, forza! Spinta! Bravo, bravo, Harry! Dai, Alberto! Fallo! Buono, buono, dai, così! Bravo, Vito! Forza, Vito! Dai, Giacomo, muoviti.